Icera ria mutongioria wa bururi Uhuru Kenyatta kaunti-ini ya Kisumu nirigirire thiku ya keri umuthi akiruguria tafarira ngurani cia uthii wa nambere mbere ya mambura ma madaraka muthenya wa rucio. Imwe ya tafarira iria President Uhuru Kenyatta ahingurire niri gukorwo na uguni munene kuri muingi wa kaunti ya Kisumu na bururi uri wothe ni gicukiro kia mirigo gia Kisumu haria mirigo iriri kuagwo kuhitukira reri ya kuma Naivasha nginyagia Kisumu iria mukagirwo. Lakini ndoto ambaye ilikatwa kwa sababu ya udhaifu wetu sisi kama Wakenya. Na sasa tumeanza kufufua hiyo ndoto. Ijenero President Uhuru Kenyatta no arugoririe meri ya mirigo ya MV Uhuru nirere mukagira mirigo guku bururi-ini na kumitwara mabururi-ini mangi ta bururi wa Uganda. President akiuria atongoria metheme kurekereria miario ya gucokia bururi na thutha. Na mambo hii yote, na sitachoka kusema, imewezekana kwa sababu ya amani na umoja ambaye tumekuwa nao. Tafarira ici cieri ikinyaniirio ni maabitha a mbirarũ. President akiuga akwaria na gutetea ikinya riake ria kuhuthira maabitha a mbirarũ maundu-ini megie uthii wa nambere mathie na mbere gwika uguo nowe gutiri hindi ekuinainio. Idene riu President ni ahithuririe ngeithi gatagati gake na mutongioria wa UDM Raila Odinga nicio itumite mahote gukinyia maundu mothi wa nambere ituri-ini ciothe cia bururi. Ati tulizunguka hapa tulikuwa tunakimbizana huku na nyoka na nini huku mambo ingine hapa makali kali, na tukaketi na tukasema tutafanya kazi pamoja na tuhakikishe ya kwamba tumeifufua. Leo ndio sisi tuko hapa jameni. Hau kafere President ni amukirire President wa Burundi Evariste Ndayishimiye kaunti-ini ya Kisumu area ya makiranira kumatia ndogo gatagati ka mabũrũri maya meri. Nchi zetu mbili ni nchi ambazo zimekuwa na uhusiano wa miaka mingi. Ni nchi ndugu, ni nchi ambazo hazijatakuwa na matatizo kubwa. Kenya na Burundi cooperation yetu ni ya zamani, hakuna shida lolote ilikuwa kati ya Kenya na Burundi na tunafurahia hiyo. Ndayishimiye ari guku bururi-ini icera-ini ria thiku igiri ria kiwira na no atanyitwo gekinyia mambura-ini ma madaraka muthenya wa rucio kiharo-ini kia Jomo Kenyatta kaunti-ini ya Kisumu.